أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة المشاهدون وأيتها الأخوات المشاهدات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام المباركة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Pẽgda soabã, soab la ning sẽn naana tõndã la a so tõndo, la a zãag tõnd, la a gʋʋn tõnda. N kota soab-kãngã pʋʋsg la tɩlgre, yʋlsg la barka kota tɩ tʋma Mohamad alayhi salatu wasalam. Rẽ logr poorẽ, d ningda zãma wã fãa yit sallam, zãma ning sẽn kelgda tõndo, la zãma ning sẽn gɛta tõndã. N kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paase tɩlgre, la a paase yolsgo, la a paase barka. Wẽnnaam maan ned fãa yɩla neema. Rẽnd wotone yaa tafsir koeesã video ne audio piig n soab la wotone. Tɩ rũndã wã d na n gʋma suratu Quraish. Suratu Quraish, tɩ sã n yetɩ Quraish me yaa nabiyaamã buudu, yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam buudã yʋʋr la Quraish. Ya tõnd n be ka n tar buud-rãmb la bãmb rãmb yaa moose, bãmb rãmb yaa zuls buudu, bãmb rãmb yaa Ivoiriense, Burkinabɛɛmba, Sénégalɛmba wa hakada. Rẽnd nabiyaamã me tar la buudu na n bu-kãsengã yaa laarb rãmba. Laarb rãmbã tẽngrã me mosã leb n welgame yɛsa tɩ Quraish bɩ tɩ zẽng me bɛɛ wa Burkina bɛ sẽn bɛ, tɩ Burkina pʋgẽ silmiiga moaga ne wotone n teesã. Rẽnd nabiyaamã yaa Quraish neda. Rẽnd nabiyaamã buudã yʋʋr la Quraish mosã. Rẽnd soorã gomda Quraish rãmba kɔ. Soorã wã na n tẽega Quraish neemã kãsem Wẽnnaam n sik n kõba. Wẽnnaam tẽegd mosã pʋʋs-y neemã wã soaba kɔ. Pʋʋs-y neemã wã soaba zaam n beoogo sãn-sãnda na paase kɔ. La zẽkr na yeelame: bismillahi rrahmani rrahim, لإيلاف قريش، أي لإيلاف قريش، أي قريش minimum، أي من قريش mininga yinga o mininga ya bõe إيلافهم o mining la ninga. Nen gomda ya bõe maan n yel solem ne Quraish da min bũmb la ninga kɔ. Nen Quraish buudã b ra tara tʋʋm b sẽn da minim n tʋmne tʋʋm ya tʋʋm kãseng nebã. Nen maan n yel solem ne b tʋʋmda kɔ. B tʋʋmda ra ya bõe rihlata shita'i wa sayf, ra ya sotɔka yiib b sẽn da yit yʋʋm pʋgẽ kɔ. Ra tara sotɔka ya bõe rihlata shita, ay waoor saha sotɔka, wa sayfi la tʋʋlg saha me sotɔka. Ren waoor saha b ra yita Makka n kẽng hal Yamane n tʋg n maan commerce, bala beene ya kood sĩiga tɩ tʋgd maan commerce, bãmb me tʋgd n kosa teed be la b ra teed n wa kɔ. Tɩ tʋʋlgã sã sã wa ta mosã soɛfa wa mosã wã b lebgd n kẽng na Shaam mosã leb tɩ maan commerce beene kɔ. Wẽnnaam neemã la woto wẽnd da maan n kõ bãmba rãmba kɔ. Rẽ liilafi Quraish, ay maan n yel solemde yẽ Quraish buud sẽn da min bũmb la ninga kɔ. Ilafi b mining la ning sẽn dag n da ya rihla, ay ra ya sotɔka, ra ya voyage, a shita ay waoor saha, wa soifi la b ne bõe tʋʋlg saha. Waoor saha b ra kẽngda Yamane tɩ maan commerce, tʋʋlg saha tɩ b kẽng bõe Sham tʋgd maan commerce kɔ. Wẽnnaam ra gũga b sã n lib n na n yime bũmb pa maand b sore wɩtame tɩ b yaa zãma kafila tõr kɔ tɩ maan n lebg wa bũmb pa paamdba la tɩ ra sabab sõng n kõt mosã tɩ bãmb me paamd b rɩt la tɩ vɩɩmã sakd n kɔ. Bara wẽng yɩla commerce fo tara nug bũmb n kõol rɛɛgã zaa dẽega tɩ leebga ba mot wã leebgo ãmb leebra taab n kẽngd n kɔ. Wẽnnaam maan neemã kãngã n kõba. Wẽnnaam na n tẽeg b mosã neemã kãngã sabab yĩng yaa tũi Wẽnnaam kɔ. Nan pa bala Wẽnnaam rata woto. Wẽnnaam yaa sek meng soaba, yaa sẽk meng soaba, yaa naab sẽn yaa manaane ratame tɩ yẽ sã n maan yam neemã bɩ yambã gom tɩ bãnge tɩ Wẽnnaam me pugdame kɔ maam maana fo woto la woto vẽneg neemã wã. Dẽn falyabudu, ay bɩ b wa loog n sak n tũ, b wa loog n faag b mense n maan tũudum n tees kɔ pʋʋsgo no-loeere zaka higimdo zikre rẽnd falyabudu, b wa loog n faag b mense n tũ rabba soab la ning sẽn yaa bõe hatha albayt ro-kãngã soaba kɔ. D maan mak rogã la sẽn teesd kɔ. Yãmb biska yaa mak rãmb la n voe kaane, yit mak kaane n kẽngd Shaame, yit mak kaane n kẽngd Yamaẽ. Rẽnd soab ning n kõ yãmb neemã kãngã wã, soab kãng n so roogã, rẽnd wa n loog n tũ yʋʋg soaba. Rẽnd falyabudu b wa loog n faag mensã n tũ rabba soaba hadha albayt, ya ro-kãngã soaba kɔ. Wẽnnaam na n paasa neemã t'a bɛs mosã. Alladhi, ay soab la ning mosã, at'amahum, n dɩlga bãmba, min ju'in, yi kom pʋgẽ, wa amanahum, la a leb n kõb laafɩ la basem yam, min khawf, yi rabeem kɔ. Yaa na wilg tɩ bõe, zãma wã ra bee kom pʋgẽ wã tɩ Wẽnnaam relga kɔ. Dãn at'amahum min ju'in, b ra yaa komense tɩ Wẽnnaam relgba, b ra yaa talse tɩ Wẽnnaam kõb arzɛk la neemã kõb woto poorẽ. B tẽe Wẽnnaam yel zĩ-kãngã kɔ. Wa amanahum min khawf, b rãnd da bee zab pʋgẽ n kʋʋ taab kis taab tɩ yaa wẽng kɔ. Neb la tõe n maan yʋʋm koabga tɩ yaa zabr wa zabr kɔ b satẽ. Wẽnnaam wa kɩ tɩ zabrã sãam basba tɩ b lebg amn pʋgẽ mosã. D Wẽnnaam maanb la basem yɛl tɩ b bɛɛ pa tõe n wilb kɔ. B mime tɩ vɩɩmã me a teera yel-kãensã biiba kɔ. Al-amnu wa ta'am, n reen tẽge la b bas yɛm zĩig n vʋya. Tɩ na Wẽnnaam maaned fãa gilla segl sõma. Rẽnd sʋʋra wagl kãngã mosã a tẽegra Kʋrɛɛshe Wẽnnaam neemã kasa sẽn be b zugu tɩ yaa wala commerce b sẽn maanda, Wẽnnaam sẽn dɩlgba, Wẽnnaam sẽn leb n kõt laafɩ. Wẽnnaam yegd fãa gilli la Wẽnnaam kõt laafɩ, Wẽnnaam maaned fãa gilla segl sõngo. La ned fãa neem tɩ yõnd yaa sʋʋra sẽn yaa sʋʋra kãsenga, yaa sʋʋra sẽn yaa sʋʋra wagle n tar maana wʋsg kɔ. Ya sẽn tɩ sʋʋrã yaa gollame n teer Kʋrɛɛsh wã, yaa tõnd fãa la sẽn data kɔ. La wẽn beelame tɩ bõe, al-ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab. Ayar sã n wa yõod sẽn bɩ a pʋgẽ yaa bõe, teesg ning sẽn tɩɩsda gũbgda nebã fãa pa sẽn siga soab zug bal la ket kɔ. Na a tõe n sigame n gomda zaga yelle la pa zagl ba laara tɔ bala bũmb sẽn bee gaf tɩ d karem n dog n tã dũnã yikre n tõnd fãa la a sẽn data kɔ. Rẽnd gomda teesda kɔrɛs tõnd fãa la sẽn tɩ bɩ ned fãa ges fo n vɩɩmã pʋgẽ. Ad fo n vɩɩmã pʋgẽ, Wẽnnaam kõ fo n minim yɛla, fo sẽn minim n tʋm tɩ neemã kãsem n kõ fo fo mo tara commerce n maandẽ hal tɩ kẽng tao tɩ yaa neemã hal sõma, fo m tara kood n koaada hal tɩ kẽng tao tɩ yaa sõma, fo m tara rũms n gʋʋnne hal tɩ yaa sõma, fo m tara service n tʋmne hal tɩ yaa sõma. Bɩ maan ned fãa tara nug tʋʋm n tʋmdẽ kɔ. Ɩma tɩ f koodame tɩ kood yaa sõma, ɩma tɩ f maanda commerce, ɩma tɩ f yaa nug tʋʋm soaba, ɩma tɩ f gʋʋndame. Rẽnd yãmb yaa Wẽnnaam maan neemã kãngã kõ fo tɩ daar fãa fo bɩ a zugu tɩ kẽng taoore, kẽng taoore. Rẽnd sob ning n tʋmda tʋm sẽn kõt fooga wã, ubuduhu, a tũ sob-n-kãngã kɔ. Sã rẽnd tũ sob-n-kãngã n saka saglsã la basa n yelgã sagla fo sagla fo tɩ fo yɛmba, sagla fo tɩ f pʋʋse, tɩ f loe noore, tɩ f yãk zaka, a gɩdga foogo tɩ f bas bɩdga rãmba, bas lagm n taar yɛla, bas tẽn-kãensem, bas munafɩgsẽ, bas nin-kʋ. Rẽnd sak soab sẽn saglga kɔ. A leb n tẽeg yɛsa a fo be neemã kãsem pʋgẽ kɔ. Fo ne fo n zĩ rũndã dɩt n tɩgda neb n be kom pʋgẽ, neb n be kom pʋgẽ dɛ. Fo vẽegda beoog bismillahi mashallah, yɩ beoog n maan zɩɩb sõma, leb n ta mid n leb n dɩ n tɩge, leb n ta zaabr n leb n dɩ n tɩge, tɩ ba sok rɩbda taab ninsã be bãmba ne taab sʋka kɔ. Paamda kãmã n dãmb mobdẽ la yũ-zi rãmba la tɩ rãmba la gato rãmb mobdẽ n kẽngre. Neb n be tɩ b sãn paam ba yaa gato bil meng daar yembr n dɩ ya paoog meng meng la paam kɔ. Fo paam tɩ fo zaka pʋg mashallah, ya mu-yomda la kãng yõ na sãls n dẽgem kɔ. Baoorã me manega sãls ne kibia kãmã ne yãse. D pʋʋs Wẽnnaam barak tɩ ne Wẽnnaam get foo. Bara kom sã n tar neda ya mosɩ meng meng kɔ. Kom saasra n mi burkindi, kom sãn da tũudum kɔ. Rẽnd fo sẽn paam n dɩ n tɛga rɩk f rɩ n tɛka n tũ Wẽnnaam kɔ, la rɩ n tɛka n kɩɩs Wẽnnaam ye. Bala sũ-sãamsẽ tɩ neb sãnda rɩ n tɛka pʋgã la yamã sak n bas menga. Ya sã n dɩt n tẽgda tɩ pʋgã maneg n noke, tɩ yĩngã maneg n wik n nob sõma yĩmda Wẽnnaam yeel kɔ. Lebgda wa rug mosã yaa noorã noogã la pʋgã na pid la taoorã na n wʋm noog bal n paka kɔ. Y lampa sõma yɩ wotode kɔ. Wẽnnaam maana fãa segl sõngo. Leb yaa woto fo leb n be bas yam neemã pʋgẽ kɔ. Fo bee tẽng pʋgẽ vʋya rabeem pa tar fo. Pa yɛɛsd wagdr noog zuf teedo, pa yɛɛsd git na n gɩdg sorẽ, pa yɛɛsd ned na n kʋf lame. Fo yita f zak n digd f migrẽ laafɩ laafɩ, yita zak n digd tʋʋm zĩigẽ laafɩ laafɩ, kẽer yʋng n gãe laafɩ laafɩ, fo kẽnda lik pʋgẽ pa yɛɛs baa fo. Ya kãn kõ fo bas yam kãngã. Wẽnd kõ barem yam kãngã taas n gel fo mabiisã t'a bal hal ya wãna wa tõnd Burkina ka mengã wẽna kõn fãa laafɩ sãn get tõnd zamaanã wã ka ya wala sãn ges wala zĩig nins b tõnd som soolsã sẽn wẽeda ya mi tɩ pa laafɩ neb la yella biisã sã ning yi n kẽng miir n tʋg n pʋʋse pa naanga neb kɔ yi n kẽng raagẽ b yi n kẽng tẽ yak n tʋg n maan commerce pa nana neb dɛ yi n kẽng service ning ya toogo bal kaom meng yi n tʋg n karme yaa bũmb ya toog neba tɩ pagb yi n tɩ bao ya bũmb ya toog neba tɩ bas tõnd Burkina ka la kẽn tẽnsã taaba ge wala Libi rãmba la ge wala Yamana ge wala Siri rãmba to ge tɩ kẽns alhaal ya to-to la ninga kɔ laafɩ ka ya basem yam ka ye n ya toog ne bãmb rãmba rãn tɩ fo reng fo paam laafɩ kãngã n zĩ b rek laafɩ n tũ Wẽnnaam pʋgẽ rek f laafɩ n tũ Wẽnde ra yẽ wala neb la ninsb mosã sẽn be laafɩ wala neemã wã pʋgẽ tɩ b rɩk neemã wã mosã maan wẽn-kɩɩsg kɔ sã paam tɩ tẽn gãe bãane dɩt pa be wakata pa be rɩka menga mosã tɩ yaa saoose yaa yoobo yaa rãam yuuga tʋm yʋʋra kõba to-to d tʋm lislaam pa sõng yɩ wotone n lislaam me ned la ninga a rɩkda tɛgra n tũud Wẽnde a leb n dɩkda bõe laafɩ ninga n tara n tũud Wẽnnaam Wẽnnaam maan fãa yɩla sɩgr tõnd rẽnd sʋʋra kãngã sʋʋra yaa neemã kãsem ne tõnd kɔ non tẽeg tõnd mosã tɩ tõnd n be neemã la ning pʋgẽ wã d rɩka n tũ Wẽnnaam pʋgẽ wilg tõndo ad tɛgre ne basem yam la laafɩ bãmb yiibã yaa bõe rukna alhaya a vɩɩmã meng zengra la bãmba kɔ kom sã n bɛ tɩ zab la laafɩ kaoolg sã n bɛ khalas vɩɩmã sakame kɔ tũud n pa na n zĩndi vɩɩm pa na n zĩnd kɔ rẽnd fo tõog n zĩnd tẽn-kãngã zugu tũud Wẽnnaam tɩ tũudmã yaa sõma la baood dũni tɩ yaa sõma ad yaa laafɩ sẽn na n be beene kɔ laafɩ sã n kaɩsa tũudem yaa alhaale kadhalika baoob yaa alhaale ned sã n leb n yɛ kom koamdgme tɩ koma namsda tũudem yaa tʋg yɩ tʋg n bao yaa tʋʋg kɔ rẽnd ma biisi wẽn yem sõmse ra tõnd n bee neemã kãsem zugu d modg naf ne neemã wã kɔ d bãng tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ bõe wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum tẽegẽ ya wakatg la ninga Wẽnnaam sẽn wa n moon n wilg yãmba la tɩ sã n pʋʋs bãmb Wẽnnaam barka n na paase kɔ yaa Wẽnnaam bunis rãmb la woto fo n deng n paama f soab meng fo pa tõe n pʋʋs yẽ bark n sã nanando tɩ fo pʋʋs yẽnda tɩ Wẽnnaam leb n paas fo yɛsa dẽnde tõnd sã n pʋʋs Wẽnnaam barka tõnd n paas rɩt meng bala d sã n zãgse tõnd bala na n bõd bal kɔ wa tɩ d na n tar tẽeg Wẽnnaam nabiyaam kãsenga Nabi Suleman alayhi salam ges Nabi Suleman yaa Wẽnnaam kõ Nabi Suleman ne a saamba Dawud naam la nabiyaamdem la zir kõbg toor-toor pʋgã naam la zir kõbg toor-toor hal tɩ Nabi Suleman mii bũmb bugsã meng goamb sẽn wat kɔ rãnd daara yembre Nabi Suleman wa n kẽnda ne sodaase karen-biisi la zĩn-dãmba la rũms la libri fãa tɩ gũe me be tẽngã rẽnd gũe tagsb yeelame tɩ bõe zoe n kẽ zagsẽ yaa t'a Suleman da wa tabẽ ada pa mi tɩ yãmb n be ka yaa ne n kẽnd ye Nabi Suleman wʋma gomda kɔ fatabassama dahikan min qawliha la sẽn kell n yõgemda noor n laad n kɔ yetɩ bõe rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda rẽnd a ges yel-solemda maama Suleman Wẽnnaam yãmba tɩ hata gũur meng n be tẽngãngã zug n yãnemd n meng goam n gom tɩ mam wʋme zoe mi tɩ bõe pa yẽ tõogo pa yẽ pãnga pa yẽ naam kɔ ya Wẽnnaam segl sõng la wotone tãna ko yãmb soaba Wẽnde yãmb fo yɩɩdlem kell n lok maam yaa tɩ n pʋʋs f barka subhanallah alazim nabiyaam bãngame tɩ bõe hata pʋʋs Wẽnnaam barka meng tɩ ya Wẽnnaam segl sõng ne yẽ me yɛsa dãmb soaba Wẽnde maanem segl sõngo lokma n paam n pʋʋs fo Wẽnnaam barka bɩ tõnd me yɩ wotone wa ned fãa sudg n ges neemã ning fo n be a pʋgẽ vɩɩg kɔ kos Wẽnnaam t'a loko tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka d ges zĩiga tʋ me yɛsa a Nabi Suleman liuila hod-hoda sẽn wa n yik n kẽng saba zamaan n tʋg n yã na-pɔkã naamã la ziir ninga sẽn be a pʋgẽ wã d wa taasa Nabi Suleman Nabi Suleman goe lɛtre kõ pagã t'a tɩ pagã na n yiki na n wa Nabi Suleman yeela beoogã sõor namba zĩn-dãmba la nebã tɩ bõe kãn soab n tõe n tʋg n dɩk pagã naam goeele naamã liug n wa kõ maam ka tao tɩ pagã menga na pa yãng wa tɩ zĩn yembr yeele a me tõe n waa ne kala fo na n na yik la lebg n wa tɩ pagã naam goeel waam kɔ Nabi Suleman zĩnga soabã maasem kɔ la ned a tʋ n tar Wẽnnaam yʋ-kãsem yʋ ismula azama kɔ yẽ yeelame tɩ bõe ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Mam tõe n waa ne liu mos-mosã, fo nif na n kamsgɔ zĩig pʋgẽ. Neda sɩd pʋda Wẽnnaam ismullahi azama kɔ, Wẽnnaam na n sɩdg ne liu zĩig pʋgẽ. Bala neb sẽn n kamsd nifri t'a sẽn sɩd ne paga na n goeele sẽn dẽg kɔ, sẽn ges woto ya kan tõog la wotone, Wẽnde tã tõog la wotone. Bala ha neb sẽn sẽn gesa, Wẽnde tã tõog la wotone. Bala kɔ t'a na n kell na n pʋʋs Wẽnnaam bark yetɩ wẽ hada min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur wa man shakar fa innama yashkuru li nafsi wa man kafar fa inna rabbi ghaniyun karim. A sãn gesa mosã, a gesa Wẽnnaam pãng la Wẽnnaam tõog la Wẽnnaam neem wa ne tõn komsga kɔ yetɩ yõ le Wẽnnaam yellem la wotone. Zĩn f sodaase la f nan la f ziiri tɩ nif na n kamse bɩ pag n be hal kasẽ wã na n goel na n deng paa tɩ pag meng na pa yã taka ye, yaa Wẽnnaam yellem kɔ. Ne a sak n deegame tɩ hada min fadli rabbi, wãnda Wẽnnaam yellem kɔ. Wala na n kõ tõnd waasg kɔ, Wẽnnaam kõ mam neemã ka na n zarb maam n gese, m na n pʋʋsa la bark bɩ bũmb na n kɩf lame. Ned ning n pʋʋsa bark yaa meng bala a nanafe, ned ning n kɩf la yaa meng bala na n maan wẽenge. Tɩ gomdã maneg n tõnd yaa bõe? Ad fo n zĩ rũnd n neeme ninga wa, ad fo be zara pʋgẽ. Fo sã n Wẽnnaam dat me n gese, fo na n pʋʋsa Wẽnnaam bark ne neemã wã bɩ fo na n kɩf la ne neemã wã? A tara laafɩ, tara pagba, tara koamga, rɩt n tɩgdame, yit n gõodame, neeme, f wʋmdame, rɩtame fãa, Wẽnnaam zarb n gɛsg kɔ. Fo na n dɩka lame n pʋʋs Wẽnnaam bark bɩ fo na n yɛɛba lame? Bɩ tõnd me yʋa nabi Suleman alhaala buudu get Wẽnnaam neemã rãmbã wẽneg n kos Wẽnde t'a logr tɩ d pʋʋsa barka. Ges Wẽnnaam neemã rãmbã n yeele tɩ yaa Wẽnnaam yɩtem la wotode na n zarb tõnd n gese, d na n pʋʋsa la bark bɩ bɩ d na n kɩf la lame. Wẽnde kɩ tɩ d bark pʋʋsdba. Wẽnnaam maand fãa gilla segl sõngo, Wẽnnaam baag zaag neere, Wẽnnaam baag ne limoomo. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.